Haleluya! Iqnan khawf, muiq-eu arnan sheuq-anr tiqpov, aqdui-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir yawshaef khanqsaer huiq luf, gaq-eu yuifnyir yawqghaq navluf khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Aryamq ya-euq lof-aer Jarlif tiqdeuv gui nae ghaq par yurgeuf kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1, 1 Gawrliqtu yawhuiq 1, yawzaq 31-anr aqduimaf gui nae ghaq yurgeuf kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawzaq 31. Khoermirnae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nuima huiq-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer lafkhoer taef-aer huiqluf-ur laer boftaq-euq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqduimaf aqkaq Jarlif bae-aq, nuima huiq-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer lafkhoer taef-aer nuima huiqluf-ur laer aertaq nga lawr. Ma-eu Jarlif bae-aq, dawq heudawq-anr jov-aer taq nga ngeur nar, nuima huiq-eu laer maeq-aer taq, janrghae-eu laer aertaq, ဝါကြွားသောသူမည်သည်ကား ဘုရားသခင်၌သာ ဝါကြွားစေ laer aertaq, janrghae-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer janrghae luf-eu. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, aqdui-euq janrghae duq-aq, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taef mae. Aqmeq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, pyurshuir jav-eu deuq-aq, yawqha-euq pyurshuir-anr ghoe nae janrghae-eu mae. Tsawrganr anr-eu deuq-aq, yawqha-euq tsawrganr-anr ghoe nae janrghae-eu mae. Saqmer bawr-aer anq-eu deuq-aq, saqmer bawr-aer anq-eu gar ghoe nae janrghae-eu mae. Bawr ya-eu deuq-aq, bawr ya-euq gar, khanqsaer jav-eu deuq-aq, khanqsaer, lo jav-eu deuq-aq, lo, yawqha jav-eu jeq nae janrghae-eu mae. Aqghaer yawmuiq deuq jir, ngar yawmuiq beu yawr ghaq yawr laer aqcawq-anr noeqteq mae. Yawqha jav-eu jeq nae janrghae-eu mae. Tsawrhaq mirtsaq khoertav-euq garkawv-anr tafler-awr nae taef-aer janrghae-eu mae. Lo jav-eu deuq-aq lo, nymr yawmuiq jav-eu deuq-aq nymr yawmuiq, mirtsaq ghawqmya jav-eu deuq-aq mirtsaq, daeyar jav-eu deuq-aq daeyar. Yawqha aqjeq-anr janrghae kharya nga laer pov-eu mae. Mirtsaq khoertav Sanqpaq Miqyaer-aq mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr ghoe nae janrghae gar geufmawf-eu maqnga. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr ghoe-awr nae taef-aer janrghae gar geufmawf-eu mae. Haleluya. Jarlif yawoer lafkhoer, Yeqzaqbeqlar hawr-eu Aqhar, Erlirya-anr saef laer taeq mae arlawr. Erlirya-euq daefzir-aq, tiqjeq nae janrghae khar maqya. Aqcawq lof saeqkhaeq-awq maqjav, aqcawq lof-aer lov tiq-awq maqjav arlawr. Nymr khawf maqjav arlawr, lo khawf maqjav, yarkmr khawf maqjav arlawr, tiqjeq khanqsaer maqjav arlawr. Erlirya tiqgar jeq janrghae khar maqya. Erlirya daefzir-aq tiqgar janrghae khar maqya ya. Aerkhawf Erlirya janrghae khar tiqcanr ya. Maqbyav-ir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-awr yawf janrghae mae. Haleluya. Yeqzaqbeqlar hawr-eu Aqhar maf, aqyawf-anr saef laer taeq mae. Khoerbav lawrbaq tiqgawr bae aqyawf caev taq-aer nae jawr-ir-euq mae. Khoerbav lawrbaq tiqgawr bae caev taq-aer aqyawf jawr-ir mae. Miqyaer maeq-eu shuf jeq bi keuvle-awr, lawrbaq gui-ir ngae keuvni uqyaer maqyaer le ni smr khof daq tiqpav arlawr. Lawrbaq gui-ir ngae keuvni, aqyawf ircuf dawrdawr jawr-eu khoergawv dawq gui shaw. Sanqpaq Miqyaer-aq aerkhawf Erlirya-anr maqbyaer jae. Erlirya bae guiqlanq bif-eu mae. Erlirya-anr bosav-eu mae. Erlirya Miqyaer-anr ghoe nae aqyawf janrghae khar za-eu mae. Aqmeq. Tsawrhaqzaq tiq ghaq maqbi jaq Erlirya-anr bae. Tiq ghaq ircuf maqbi dawr nar, aerkhawf Sanqpaq Miqyaer awq-anr ghoe-awr nae bidzaq bidawr-euq gar yamawr-eu mae. Haleluya. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, tiq ghaq maqcawba naeqlaf nga, tiq ghaq maqbi jaq naeqlaf nga laer nuima cawv cawv jawr nar, arnyaf shaqyoeq nar, arnyaf irnuf nar, arnyaf nuima cawv taef mae. Aqduimaf janrghae khar tiqcanr ya laer, maqbyav-ir daef Miqyaer pyeuf-eu mae. Haleluya. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bidzaq naeqlaf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bosav naeqlaf-eu mae. Aqdui-anr guiqlanq biflaf-euq mae. Erlirya daefzir tsawrhaq bi yaq bidzaq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Aerkhawf uqshawq tiqpov uqcif taw tiqpov, kaqmur hawr-eu mawrner shaqjir aqyawf nan yawq awq-anr ghoe ghoe-aer Miqyaer caevnaeq gar yamawr mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer ghae deuq mae. Aqdui daefzir lafkhoer zanqler paq ghae heulof-aer jeq maqmawr-aer keuv Miqyaer lafkhoer jan-eu ghaq maqkhav lar. Miqyaer-euq lafkhoer jan-eu ghaq khavlar ni, aqdui-euq daefzir deuq jir Miqyaer-euq lafkhoer taef-aer janr ghae kar-euq. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, Erlirya dawrdawr jawr-eu lawrbaq khoergawv khawf gui-anr haeq, ircuf dawr khar maqya. Sanqpaq Miqyaer bae yawf guiqlanq shar ngaejawr-aq, Erliryav jawr-eu mirkhanq-anr miqcoeq miqma khawf jawrgeuf-a. Aerkhawf, Erliryav jawr-eu jawrkhanq-anr-euq miqcoeq miqma-anr Miqyaer maqcaer dov-aq, khoerba Zirdoq mirkhanq-anr Zaqlaqtav meuq-eu bae ir-awr nae miqcoeq miqma tiq ghaq kanr ir laer aernaeq mae. Miqcoeq miqma tiq ghaq kanr ir-awr nae, Erliryav irkeuv ngae, garma garpaer maqjaq khaeq khaeq jawr mae nya mae. Hawmr dzaq-eu laer, awqnyoer janr dzaq-eu laer miqjaq khaeq khaeq jawr mae. Miqjaq khaeq heu, heu khaeq-aer nae miqjaq bawdov-awr puiv, khoerjeq hawmr-awr awqnyoer janr nae lur dzaq nar, tiqbyawr dzaq nar jir shawr. Maeqhu sov keuvle-euq arsaq saq-eu byawr, miqcoeq miqma ircuf paeq arsaq saq-eu byawr ngeur-eu maqjav gar Erliryav ir yaq-euq mae. Aerkhawf Erliryav jawr naeq nga. Nawnyaf maqyaq dzaq-eu ghae-eu arsaq saq-eu teu byawr, ngaq-anr janr nae bidzaq naeqlaf laer aernaeq. Aqdui sar sawr-eu sher nyir deuq, yawqha saqsaq yanr-aer ngaq-anr Miqyaer gar mr yaq-anr damqnaeq aer-eu damqnaeq mawf mae laf tsawrhaq yaq. Maqdamqnaeq mawf-a lawq. Damqnaeq jir maqawq-a lawq. Tiqbyawr taef-awq tiqbyawr aqyawfnyaf maqyaq dzaq mawf-eu mae. Heubymr dzaq ghaq-awr yawqbyawr ghawqmya ngae maqpaer yaq dzaq. Yashir-eu mae. Heubymr dzaq ghaq-awr dzaqdaev ghaq nar-aq, heulof-aer yawqpov yawq dzaq maqjav mirnae shir laer noeqcaev taq-euq mae. Aerkhawf Erliryav jawr naeq nga. Ardanqbae-eu teu byawr, arsaq saq-eu teu byawr, ngaq-anr bidzaq laf laer aernaeq. Khoerngae povjawr-aq tiqpov laer Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer siqnya-eu miqcoeq miqma-aer ghaq, yawkawr ma-aer hawmr-awr yawkawr ma-aer ghawqnyoer janr yawkawr ma-aer lur nae, Erliryav bidzaq mae. Erliryav-anr hawq tiqbyawr bidzaq-euq baqdanae, smr khof laf tiqpav maef-eu suf-eu keuvle-euq miqcoeq miqma khoer nyiq ma yaq jaqlof dawrlof-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer gar mr yaq-anr cawba-eu jeq-aq guiqlanq baw nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer yawqha Miqyaer gar mr yaq pyeuf taq-euq nar jir, aqcawq maqcawba naeqlaf khawf nuima taqcawv, Miqyaer jawr mae. Haleluya. Miqcoeq miqma khoer nyiq ma yaq, Erliryav-anr arsaq saq-eu byawr, aqyawf arsaq saq-eu, aqyawfnyaf ma yaq arsaq saq-eu dzaq-eu laer ghae-eu byawr, Erliryav-anr bidzaq-euq baqdanae, arsaq saqler ngae, smr khof laf tiqpav dzaq-eu, yaq tser khawf yawqnan nav dovle, hawq khawf yawqnan nav lanqle, caerpyur khawf yawqnan nav lanqle, ghawqnyoer khawf yawqnan nav lanqle lanqle-aer, smr khof laf tiqpav dzaq-awr dzaqdaev-awr, uqyaer maqyaer-eu khoer jir-awr, uqyaer yaerle-awr, aqyawfnyaf ma yaq nae ka-euq keuvle ngae keuvni, Miqyaer bosav gar yamawr mae. Aqmeq. Miqyaer janrnya mae nyir deuq-aq. Khoerngae povjawr-aq, Erliryav Miqyaer-euq lafkhoer janr-aer kharya-eu mae. Sanqpaq Aqhar jawrgar tiqpov parle. Yawjanr, nawmaf Miqyaer hawr-eu ngaq Miqyaer, aqgeu ghaq-euq Miqyaer daefluf nga. Hawkar-euq laer aer nae, tiqpov taef, mawrner nawmaf-ir tiq mawr ngar-ir tiq mawr, mawrner nawmaf-euq mawr-ir saef ngaq-euq mawr-ir saef, ircuf nyiq-anr saef, nawmaf-euq mawrjir ngaq-euq mawrjir ircuf nyiq-anr saef, lawrduq gawq-awr nae bafdav-awr nae, aqgeu ghaq-euq Miqyaer baoq anr nga, nawmaf Miqyaer baoq anr nga laf, ngaq Miqyaer baoq anr nga laf. Nawmaf-euq Miqyaer baoq anr nar, ngaq-anr bisaef ma. Ngaq-euq Miqyaer baoq anr nar, nawmaf-anr dawqtawvluf-anr ngar saef jir. Janr ma jer. Yeqsaqbeqlar maqnae cu taq-euq pawlawr paer Miqyaer gar mr yaq laer sawr taq-euq oeq yar ngaq tser ghaq, guiqlanq sar nawv nawv mae arlawr yawmaf jir. Ircuf nyiq-anr saef nae, ircuf nyiq-anr saef nae, Erliryav mawrjir ircuf nyiq-anr saef. Or, nawmaf ter janr-awq jeq, oeq yar ngaq tser ghaq deuq ter. Guiqlanq shar-awq jeq, myavnan-awr shar-awq jeq. Mq-anr nae miqdzaq kale-awr dovle nar, nawmaf Miqyaer daefluf mae. Nawmaf nae ngar bisaef ma. Nawmaf-euq Miqyaer maqjanr nya nar, ngaq-euq Miqyaer nae mq khoertav nae miqdzaq kale-awr nae bidov le nar, nawmaf-anr ngar saef. Khoerngae povjawr-aq, armyav pov janr, armyav pov janr, yawqha shaqjir yaeq yaeq-aer jov janr khawf, miqdzaq maqdov le-a arlawr. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf-euq Miqyaer gar mr yaq, aqyawfmaf nae cu taq-euq Miqyaer gar mr yaq, aqyawfmaf-euq pawlawr pae aqtur mae, aqtur mae. Taq-iq nar-aq, tovpawv mae. Taq-iq dawq nae aernar, teumirnae aqnyir deuq-or, aqduimaf aqtur hawr-eu aqsir, aqmar hawr-eu maqmar-eu teu tserpav nya-eu jir loq nga aqdui-euq daefzir lafkhoer. Pyurshuir jav jav-aer, lo ghawqmya jav jav-aer, nymr tsovmuiq tsovmuiq-aer, daema hawqloe jav jav-aer ghae deuq-anr, or, Miqyaer-anr ymq nga laer haw mae aqduimaf tsawrhaq yaq myavnuiv mawrlar jeq haw-a. Heu aqduimaf tserpav nya-eu loq-a aqnyir deuq-or. Erliryav-euq daefzir lafkhoer aqyawf aryamq keuvlar-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, ircuf nyiq yawr saef nae, mq khoertav Miqyaer bae guiqlanq shar-euq mae. Mq khoertav Miqyaer-anr guiqlanq shar ngaejawr-aq, tiqpov taef-aer mq nae miqdzaq gale nae, Erliryav nae lawr-euq mawr-aq tiqpov taef-aer puivdzaq-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Yeqsaqbeqlar ma, sanqpaq Aqhar ma, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, Erliryav tanqluf-eu Miqyaer-aq daefluf Miqyaer nga laer siqler-euq mae. Aqyawfmaf ghoeluf-eu Miqyaer-aq daefluf Miqyaer maqngeur. Aqyawfmaf-euq pyurshuir kaw jaq-eu, aqyawfmaf-anr lavjaq-eu saqlaq taef mae. Aqyawfmaf-anr cawtaq-euq 450 ghaq luf. Iqnan mirtsaq khoertav Miqyaer gar mr yaq aqmar tiq ghaq jawr nar, aqtur 450 ghaq jawr-a. Heu-aq saqtiq bi taq mawf mya. Erliryav Miqyaer lafkhoer janr ghae kharya-eu mae. Tsawrhaq ya-euq pawnae mirtsaq khoertav-euq nae tiqjeq janr ghae-a mya-awq. Miqyaer-euq pawnae Erliryav janr ghae kharya-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq nae, mirtsaq khoertav jav-eu jeq nae janr ghae khar maeq ya khawf taqnoeq shaq. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf janr ghae nya-eu aqkaq Miqyaer biftaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Miqyaer aqdui-anr cawba mae. Iqnan yagaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar ghof jeq keuvle luf. Aqmeq.